Swastiastu neng, niki goane neng, niki goa raksasa niki, sane bapu ceritang, mau sampun kencen neng niki goa raksasa puniki, mangenah ring perbatasan niki, sungai sungai Sangsit, sarang Jagaraga puniki. Makin niki magenah ring desa Jagaraga dados niki makin yang dumun kari desa Menyali puniki. Makin desa Jagaraga nih. Wih, niki ngereh tempat niki coh niki nih. Kita yang ngajak guide niki. Wasane wayan nawe niki. Beli nawe niki. Wih, niki gerembengan niki di sampingnya nih. Waduh, dalam niki nih. Jalan setapak nih. Niki sastranya niki nih. Oh, niki sane sastra, sane sapa sire ahli puniki, dan presiden mace niki, huruf niki. Oh, sane pirang ditang niki wenten ongkare niki. Oh, niki sane dan presiden mace puniki neng. Nah, niki sane bapu sampun keceritang kayak ceneng. Bahwa Gusti ngurah tambahan puniki presiden mandebang niki bidadari kutukan puniki saking nirwana puniki sane dados raksasa gede puniki neng sakasek desa Menyali. Niki huruf nih sane ton presiden. Wih niki dalam niki neng. Wih nakutin niki. Ya mau niki rumah nih. Itu neng, makin bapu jadi menceritakan kisah ini, kisah ini putra keempat ini saking Pasar Gegel banyak udah depan di Gegel, sane pindah saking Gegel ke desa Depe, ke Wastanen Pasar Depe puniki neng, niki mendewi pertisentana ini Pasar Depe puniki mendewi pertisentana ring desa Bulihan, ring desa Bulihan pertisantanan puniki kedadosan masih pemimpin berbekal pemimpin kedadosan pemimpin berbekal itu ring desa Bulihan itu kawasan Pasar Bulihan. Nah, kaceritanya neng Pasar Gegel Bulihan puniki presiden ngawantu Gusti Ngurah Tambahan. Gusti Ngurah Tambahan puniki enten bapak boleh niki saking satria dalam ari kepakisan puniki. Nah, ceritanya sapuniki nih. Pada masa kerajaan Gegel puniki nih Sri Dimade wasa puniki nih Sri Dimade berkuasa sekitar abad ke-16 tahun 1621 Masehi puniki nih. Nah, Gusti Ngurah Tambahan puniki dilantik puniki kedadosan anglurah ring desa Tambahan puniki daerah Mangli. Antur nih Gusti Ngurah Tambahan puniki mendewe niki siki pianak istri sane mawaste ni Gusti Ayu Jembung. Wih ni Gusti Ayu Jembung puniki pianak nih Gusti Ngurah Tambahan puniki ning wih cekek nih sing ponak-ponak puniki nih sehingga banyak di Jaka banyak pemuda-pemuda yang mau meminang puniki nih. Nah, termasuk puniki dalam Gegel Sri Dimade puniki nih mau melamar mau meminang itu yang namanya ini Gusti Ayu Jembung punik pianane Gusti Ngurah Tambahan kan. Nah akhirnya nih
dipinanglah ini ke rumahnya Gusti Ngurah Tambahan kan sana sampun dados amurah puniki ring desa Tambahan dan kapan puniki itu mau minang ning Gusti ayu tembung kan. Nah di dalam pinangan puniki ning pinangan puniki ditolak niki sarang Gusti Ngurah Tambahan. Ditolak niki secara halus puniki nih oleh Gusti Ngurah Tambahan puniki santukan si dalam kelkel Sri Demade puniki sampun makeh Madurabi ke alasan ini. Nah santukan asa puniki Gusti Ngurah Tambahan puniki karena menolak puniki kan jelek niki perasaan sampun nih. Akhirnya untuk menghindari kemarahan puniki Sri Demade puniki gagalnya akhirnya meninggal Gusti Ngurah Tambahan puniki meletakkan jabatannya dan pergi ke suatu tempat puniki neng pindah puniki Gusti Ngurah Tambahan sama keluarga pianaknya puniki. Nah pindah pertama ke Karangasem puniki neng ke desa Badak. Ke disambut baik oleh Kiduko Badak puniki kakek perti sentano pasal gegel Badak pegat depan gegel masih bikining Kiduko Badak. Nah urusan puniki Gusti Ngurah Tambahan malih pindah ke utara nih menuju utara puniki lewat sebelah timur Gunung Apung puniki. Nah rike sampai di suatu tempat. Nah pada tempat itu akhirnya mendaken puniki Gusti Ngurah Tambahan puniki sapu sire sani dados pemimpin niki ternyata masalah warga itu. Nah, akhirnya dikasih tahulah bahwa yang memimpin itu di sana daerah itu adalah Pasak Bulihan. Nah kemudian Gusti Ngurah Tambahan puniki menghadap puniki nih mereka ke rumahnya Pasak Bulihan. Nah akhirnya diceritakanlah kisahnya. Semua terjadi percakapan mereka sarang Gusti Ngurah Tambahan sarang Pasak Bulihan, kemudian diceritakan masalahnya puniki. Anaknya yang istri puniki sana dari dilamar tapi ditolak untuk menghindari kemarahan maksudnya pindah puniki meletakkan jabatan sebagai amurah. Nah dengan demikian Pasak Bulihan puniki mendengar cerita Gusti Ngurah Tambahan puniki merasa kasihan. Akhirnya dikasihkanlah puniki Gusti Ngurah Tambahan puniki sebidang tanahnya yang terletak di sebelah utara desa Bulihan puniki ini. Nah akhirnya karena merasa kasihan puniki Pasak Bulihan puniki akhirnya dikasihkan puniki sebidang tanah puniki ini yang terletak di sebelah utara desa Bulihan puniki. Nah akhirnya di sana Gusti Ngurah Tambahan membangun kubu nih. Nah kubu atau pondok. Nah sehingga desa itu dinamai sekarang Desa Kubu Tambahan. Nah, setelah dikasihkan puniki menurut dike menang dados Gusti Ngurah Tambahan. Nah akhirnya di Gusti Ngurah Tambahan puniki makin diperkenalkan sareng Pasak Bulihan puniki. Nah Pasak Bulihan puniki kan menduwe keluarga puniki keluarga. Nah di antaranya puniki keluarga puniki wonten sane mewaste Pasak Egel Bayan, Pasak Egel Menyali, Pasak Egel Bebetin. Nah diperkenalkan niki. Nah sehingga terjadi proses suatu kekeluargaan yang kental nih. Nah sampai puniki nih Pasak Bulihan sareng Pasak Bayan, Pasak Menyali, Pasak Bebetin puniki sareng Gusti Ngurah Tambahan berikrar puniki untuk selalu hidup salunglung sabayan take sarep penayu puniki. Bersatu padu, saling membantu, saling tolong menolong enten niki. Nah sampai berikrar puniki apabila ada perdisan tanahnya yang melanggar puniki supaya hidupnya tidak baik, ada di dunia ikrar puniki. Nah cerita yang puniki ini setelah berikrar puniki paswitran artinya sudah berjanji puniki hidup salunglung sabayan take sarep penayu puniki ning akhirnya makin wenten kejadian puniki saking Pasak
menyali puniki ini pasak menyali sana sampun dados pemimpin dados perbekel ring desa menyali puniki kah cerita yang wenten raksasa gede sana musa kasih desa menyali puniki sehingga masyarakatnya di sana banyak yang resah nih. Wih, banyak yang resah lahan pertanian dobrak-abrik semua banyak yang resah dan raksasa gede ini bisa memakan manusia. Nah, di setiap di desa tersebut diadakan upacara misalnya ada upacara karya agung ring pureup misalnya feodalan ring pureup begini. Setiap diadakan tari reca yang di belakang itu ya aneh siduri hilang ampun. Itu diambil dan dicuri oleh raksasa gede ini. Nah, setiap ada tarian rencang hilang satu sehingga kan masyarakat banyak yang resah puniki. Nah, akhirnya disiasati puniki nih setiap ada piodolan mau melakukan upacara tarian rencang puniki nih aneh siduri puniki gantinya di bebek aneh paling siduri bebek nanti. Nah, akhirnya siasat puniki berhasil nih. Akhirnya bebek nike adalah. Nah, tapi sambil mencari solusi puniki dan kita akhirnya pasak gel-gel menyali puniki menceritakan permasalahannya kepada pasak kuliah puniki. Nah, akhirnya nih akhirnya pasak kuliah pasak gel dan pasak bayan pasak bebeting puniki sane sampun berikrar puniki hidup semati puniki salundung sembayan tak besar pun ayo puniki ngerara puniki Gusti Ngurah Damar sakti puniki masih ini. Nah, ngerara diceritakan puniki kisahnya akhirnya Gusti Ngurah Damar puniki sane sampun berjanji puniki saling membantu Persidi berjanji puniki dari Mademang puniki yang berjanji puniki jadi mademang raksasa gede puniki. Nah, akhirnya untuk sebelum pergi ke mencari raksasa gede itu nih, akhirnya Gusti Ngurah Damar puniki minta petunjuk dulu nih ring kidukuh, kidukuh niki paling sakti luar biasa ini saking pasak. Nah, akhirnya dikasihlah petunjuk oleh dukuh puniki dikasihkanlah sebuah keris niki Gusti Ngurah Damar puniki yang bernama Ki Banah Kau. Keris puniki maksud Ki Banah Kau niki samina nanti presiden membinasakan itu raksasa gede itu. Nah, setelah mendapatkan petunjuk itu dan membawa keris, dia akhirnya Gusti Ngurah Damar menghadap ke pasak nyali nih. Akhirnya bertanya kepada pasak nyali di mana sesungguhnya tempat tinggal daripada raksasa gede itu. Akhirnya ditunjukkanlah dan dicari bersama-sama raksasa itu nih. Nah, raksasa itu tinggal di sebuah goa yang bernama Goa Batu Mencang. Itu gitu nih, Goa Batu Mencang. Goa Batu Mencang pun itu makin kari nih kan. Nah, dumun nike daerah kekuasaan Manali makin terletak Goa punike Goa Batu Mencang ring desa Jagraga. Desa Jagraga nike perbatasan antara desa Jagraga sama Sangsit nike nih, Sangsit Mandala Pasar. Nah, makin terletak nike Goa punike wenten bapu videone ana pemaling nike nih. Yang datang subscribe, woi lokasi ini ada jurang nih. Nah, itu kari ini ke goanya pun itu dan wenten huruf-hurufnya yang sampai sekarang tidak bisa dibaca. Nah, ini neng cerita yang pun itu dicarilah bersama-sama. Sarang pasak bulian, pasak bayan pun ini, pasak bebetin pun itu, sarang pasak menyali pun itu dan rarah pun itu, bau pun itu dan kita. Nah, sampai di sana Gusti Ngurah Damar ring Batu Mencang itu langsung Gusti Ngurah Damar masuk nih ke gua punike. Nah, ring dua punike nih sampun antosane niki aja raksasa gede punike raksasa gede ini mesade berkata Wih Gusti Ngurah Damar mriki sampun ling pitan tiang antosan puniki Gusti Ngurah Damar.
mangde presiden nyupat itu ya. Oke, dan kan raksasa gede ini ternyata sudah tahu kedatangan Gusti akan datang Gusti Muratama. Diceritakan lah bahwa saya ini sebagai raksasa gede begini, ini adalah sebenarnya saya ini adalah seorang bidadari yang sangat cantik yang dikutuk untuk ke dunia ini menjadi seorang raksasa besar. Dan yang ada bidadari yang dikutuk ternyata. Nah akhirnya setelah punika ya sebelum ditancapkan keris puniki di panah kau puniki, akhirnya raksasa gede punika nih semua harta bendanya itu dikasihkan kepada Gusti Muratama. Ini nasib baik begini. Berupa emas puniki dan harta lain-lainnya dan 2 pucuk keris nih yang bernama Ki Baru Semah dan Ki Baru Ular. Berpesan raksasa ini di saat nanti Anda Gusti Muratama ini memimpin, ingatlah ini sebagai keris ini sebagai benda pusaka. Nah itu pesannya nih kepada Gusti Muratama puniki. Nah akhirnya sampun punika ditancapkanlah segera puniki keris di Banakau ini kepada raksasa gede itu. Akhirnya raksasa gede itu langsung roboh meninggal. Kemudian jasadnya kemana itu sudah menghilang. Akhirnya ditinggalkanlah di sana sudah. Berarti desa Menyali sudah aman makin. Nah makin sampun pulang puniki dan sebagai jasanya puniki Gusti Muratama puniki sampun presiden madang puniki sana wastu raksasa gede puniki tidak lain adalah jelmaan dari bidadari yang dikutuk dan nah apakah yang akan diberikan oleh Pasak Menyali kepada Gusti Muratama niki selanjutnya